Nah, di sini aja deh nongkrongnya. Sepi banget sih ya. Nah, kalau mau rame mau bakar. Emang nggak apa-apa nongkrong di sini, Kak? Mereka takut diculik. Kan mereka lagi imut-imutnya. Ngomong apaan sih lu? Gak ngerti gua. Nongkrongnya di tempat yang banyak betinanya, kek. Udah, ayo ikutin gua. Kemana nih? Tuh rambut tahun Vespa, kayak kenal gua tuh. Jomplang Iya. bukan ya, Dek? Kayaknya Bang Jomplang. Ya udah, ayo samperin, Dek. Ayo. Bang, Bang, Bang Jomplang. Kenapa ya? Gak tahu. Anjir. Bang Jomplang, kenapa? Kenapa apanya? Ya lu kenapa di sini? Lah tahu. Tadi gue jalan soalnya aku duduk sih di sini. Di mana sih ini? Lah, ini di mana? Ini di Cikarang. Indonesia. Bisa banget anjir. Lah gue kenapa di sini coba? Lu kerjain gua ya? Lah, gua lagi baru datang di sini sama adik gua. Lu ngapain coba ke sini? Berdua-berdua, udah kayak biji. Nah, kita mah lagi piknik sama adik gua. Iya, lagi cari betina. Ketemunya kambing bandok. Adik gua kan. Ah. Canda, Bang. Coba ceritain dulu. Lu tadi bisa kayak gitu tuh gimana, Plang? Lah, gua kagak tahu, boy. Seinget gua mah gini nih. Kerasa ya, gua mudik ternyata lama juga ya. Udah gitu mau dijamret lagi. Sial banget nih hari. Untung gua punya saringan. Gua balik gimana ya? Kuota kagak ada, duit ludes. Nah, ada orang nih. Samperin ah, kali aja punya duit. Woi bang, punya duit gak lu? Bagi gua. Bagi Buat ongkos duit. balik. Bagi duit. Duduk dulu sini, Bang. Bagi duit mah. Gua juga nggak ada duit. Lu miskin amat sih bang. Lah, berarti lu lebih miskin dari gua, minta duit ke gua. Lu ngeledek. Lu ngeledek gua bang, ah? Enggak. Hah? Tenang, tenang bang. Gini aja, gini aja. Gimana? Lu mau duit? Lah, gua kan kesini nyamperin lu nyari duit, Pak. Jadi gini nih. Lakuan mau malak buah. Apa itu? Lumayan ya, buat gua. Lumayan lah. Jam lagu-laguan sih. Gitu ceritanya. Tapi yang hipnotis gua tuh mirip lu. Serius, mirip adik gua. Sumpah gua mah, samper geledek lu berdua karang. Jangan-jangan lu deh. Sembarangan kan dari tadi mereka sama kakak. Ya udah ayo bang, balik sekarang aja yuk sama gua. Ya, gua kan mau balik kan gua, ayo. Ya udah ayo. Ada lu. Gua di sini sendirian sampai pagi. Lah, Dek, sendal lu kebalik ya. Makasih sendal yang bener, Pak. Punya adik kagak sekolah begini lu. Action. Di, ini malah liwat. Action. Ngeliat ke dia anjing. Balik deh, balik deh. Enggak apa-apa, ngomong sini kak. Ngomong apaan sih? Encan anjing, encan gede ya. Anjing. Udah. Astagfirullah. Astagfirullah. Sih, Mary. Gue Mana, ngajak Mas? mereka cari betina. Betina apaan anjir udah kan? Tuh, Lah ini di mana? ini di Eh, ini di Belanda. Jauh, jauh tuh. Emang ini di mana? Ini mah di Argentina. Jauh banget anjir. Di sini, lu di sono, gue di sini. Action. coba coba ceritain dulu. Lu bisa kayak gini tuh gimana? Anjing coba di dia. Hidang sih tuh. Action, kameranya. Kamera. Action. Cut. Gila apa? Anjing kayak Gila sih. Miskin amat sih gak punya duit. Lah seri anjing. Lu miskin amat sih gak punya duit ah. Nah, lu lebih miskin dari gua. Naon sih? Gila anjing ngomong. Ih, ya heula dih. Lu miskin amat sih gak punya duit. Alah, si anjing. Lu miskin amat sih gak punya duit. Lah, berarti lu lebih miskin dari gua dong. Lah gua ada duit mah cuma hilang. Kan kesini nyamperin lu nyari duit, Pak. Jadi gini nih. Kan, Action. Bingung kan? jadi gini, gitu kan guys. Eh, Kedengeran, Mas. Jadi begini. Kedengeran, kedengeran. Action. Anjing.